Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nuima khaqduq ni ghae-awr, nuinanq nuiyu anr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 4, deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr Kali-euq lafkhoer yawqha pyeuf-eu jeq-anr siqnya-eu-aq, nawq-eu saflar lafkhoer zifdan ni yawduq baw-eu jeq pyeufmae. Nawr khar ir-eu gar nawr zifdan ni ghae-eu yawduq baw-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer jav-eu mae. Nawq-anr ciqtanq ciqtuv lar-eu gardzaq garkawv-anr nawr yatanq puq-eu khawf, nawr nuima khaqduq ni ghae-awr maqguv-ar. Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf-awq. Sanqpaq Yeqsur Pirlav-euq maeqshi yawfluf ngae, aqyawf tiqpawf-iq maqguv ni, nuima khaqduq ni sarkir kamq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur yawqjeq navluf-eu garkawv-anr uvlanr nya-awr, nuima nanqyuni ghae-awr, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-aq tiqjeq-anr-iq maqguv-eu uqtaf, tiqghaq-anr-iq maqguv-a. Khoerlof-aer durni, nawq-anr guv-eu jeq nae taqbi lavcoeq lar. Yawzeu baw-awr nae nuinanq nuiyu taq-awq. Taqguv. Nawr ngaeqdov lef paq-aer ghae-eu jeq ngaeqdov lef-awr, nawq-eu tersar bigaq-awq. Nawr yawshawr saflar za-euq tsawrhaq pyeuf nar-aq, nawr-aq, nuima khaqduq ni ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr, tiqjeq-anr-iq maqguv-ar. Nuima khaqduq ni ghae-eu-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeufmae. Nawr Yawrsuv aqyawf Miqyaer nae aernaeq-euq jeq mr-eu laer ghae ngae, Miqyaer nae aernaeq-euq dawq-anr noeqkeuv-awq. Nuima khaqduq ni ghae-awq laer aernaeq-euq mae. Yawrsuv deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqcawq naeq-aer jawrtaf-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu mae. Aerkhawf, zifdan ni yawf-eu gharduq khaqduq ni ghae-eu nuima maqanr-a. Teumirnae danqbae dav-awr yangaeq-eu mae. Teumirnae nawr aqcawq-anr dawqcawq puq ngae khawf, yawduq baw-eu lafkhoer tersar marjawv ni ngaeq-awq. Yawduq maqbaw-eu lafkhoer mqmq aqaq-ar maqmanr ni. Aerkhawf, nuima khaqduq ni ngaeq-awr khaqduq ni dawqcawq puq-eu uqtaf, nuima khaqduq ni yawdaef daef-awq. Miqyaer nawq-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Baoq heu lafkhoer nae irdov-awr, nawq-eu tersar aqcawq nae bigaq-awq. Nuima huiq-eu maqngeur-eu, nuima nuinanq nuiyu anr-awq. Aqdirmar khaqduq ni ghae-eu nuima anr-eu-aq, yawduq baw-eu jeq-anr nae oe-eu mae. Khoer-aq, dzawgeuf-eu nuima ya anr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-aq, Kali-euq lafkhoer ngamaf pyeuf-awr nae yawduq baw-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, Miqyaer mirkhanq hawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq ngamaf ngaeq-eu ma. Miqyaer ngamaf naeq-aer aqmyanluf jawr mae laer yawduq baw-eu lafkhoer, nuima khaqduq ni ngamaf Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq ngaeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawr Kali-euq lafkhoer yawqha pyeuf-eu ghaq-anr siqnya-eu-aq, nawq-eu saflar paw zifdan ni yawduq baw-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqgeu jeq-eu garkawv-anr yatanq puq law-awr khawf, iqnan aqdui khaqduq ni ghae-eu nuima anr-awr, zifdan ni ghae-eu nuima ya anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae, yawqnan navluf aqdui daefzir lafkhoer nuinanq nuiyu anr-awr nae yawduq baw-eu lafkhoer nuima khaqduq ni ghae-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.